his glorious return. Hallelujah. In verse 28, Unto them that look for him shall he appear the second time unto salvation. I want to let you know that Christ is coming again. He is coming personally. He is coming visibly. That means everybody, every eye will be able to see him as he is coming. Naende tari mong'ao aratome, nere bweka omonyene orakore gento ki? Orachiche, nere ogocha. He is the one coming again. In the book of Titus chapter 2 verse 13, the his second coming is called the blessed hope. Ogocha kwaye ense eria kabere igo gokorokwa ogosemeria gosesenirie. In the book of First Thessalonians chapter 4 verse 16, for the Lord himself shall descend from heaven with a shout, and the dead in Christ shall rise first. So it is telling us that Christ is coming again, and when he comes again, those who slept in Christ like Ezra will resurrect again. And they will resurrect first. They will resurrect first. In the book of Great Controversy, page 641, there is this statement. The King of Kings descends upon the crowd, wrapped in flaming fire. The heavens are rolled together as a scroll. The living righteous are changed in a moment. In the twinkling of an eye, they will be changed. Hallelujah. Igo Omonene ngocha are. Namaene, abare abararete ase okwegena mbasoke korwa ase chimbeera chiabo, ing'a baonchorwe ase okomiamia na okoramokia, erinde baboigwe emebere eyeichire nobonene bwa Nyasae. Ntore nogosemeria ng'a omosani oito Ezra, buna ararire ase okwegena, emambia y'ogokiamoka ntoumerane nere ase obonene bwa Nyasae. Bono ekoboria okonene kore noko, Inee! Emambia eyio, ekero abachenu bakoboka, nsemo ki orabe? Igo ntagete kogotebia iga, Our greatest comfort ase obogima bw'obokeresto is the resurrection. Ekero okomanya ng'a oyo orarire ase embeera naboke, abwo nabwo oboremu bwaito bwonsi boberete. By the way, omoriki omo agoteba ng'a obokeresto tibori kende, ing'o onye amaene abarire ase chimbeera mbagocha koboka. Igo bokeresto mbobwati meaning. Okoba gwaito ase ekanisa nkobwati kende. Lakini egento gekogera obokeresto bobwate rigori nase eng'encho tomanyete ing'a goetania embera obogima bwa kare na kare mboro ororo ime ase Kristo Yeso. That gives us the hope. This is where grief meets glory. For since by man came death, by man came also the resurrection of the dead. 1 Corinthians 15 verse 21. The grave, the graves, when Christ comes, the graves will be opened, and the dead in Christ will rise first. We shall see our loved ones again. Hallelujah. Tutaonana na wapendwa wetu tena. A story is told of a mother who was burying his dear son. Buna rero mama omwabo Ezra agochia kwareria omwana oye ase oboina. This mother said these words, I will not say goodbye. Agateba tingoteba goodbye. Tingoteba omwana one kwaheri. Igo ndatebe rioka good night. Tiga ntebe obotuko obuya. Why? For Christ, for Christ morning is coming. Ekiagera emambia ya Yeso ngokora ere gento ki? Today we are here not to say goodbye. Intori aa ase ogoteba Ezra goodbye. Igo tore aa ase ogoteba Ezra good night. Good night. Good night igo ng'aki ase ekegusii? Botuko obuya. We are here to say Ezra good night but something good is coming. Igo ogetete goteba after this there is rest, after this there is resurrection, after this there is reunion. Kero kero gwatebire good night we expect to meet in the morning. Kero gwatebire timoka buya orare buya kiagera emambia yogokiamoka nekorete gento ki? Toumerane naende nabasani baito ntoumerane naende. Igo naki Bibilia egoteba, After this there is eternal life in Christ Jesus. Magega ye yaya, there is eternal life. Why do I have this assurance? In John 11 verse 25, Jesus declared and made this solemn promise ekero achete ase enka yabo Lazaro agateba, I am the resurrection and the life. He that believeth in me, though he were dead, He shall he, yet shall he live again. Onde bwensi oyonyegenire inche, naise koba orarire, emambia y'ogokiamoka nekorete gento ki? Nero. Emambia eye nero eyeichire nobuya bwa Nyasae. In the resurrection of the righteous they will meet again those whom death has separated from them. Iga emambia ngochere family members ekero tokoumerana nabasani baito. Ntoumerane nabanchwa baito abararire ase obotoereru ase omorembe buna Ezra ararire ase obotoereru obuya. That is why eprogramu eye ebwate ogotera okuya, ogotera kw'engencho. Ogotera number 175. Nganetie toratere ogotera oko. Echikwaya chionsi mombwatisie. Omosani oito Ezra orarire ase okwegena kore moyo, ntore nogosemeria that we will meet him again. Gose Kw'Omokristo kero are ense, koremia enkoro buya ense y'obororo, koremia enkoro buya ense y'obororo. Abateri baria momanyete egento eke inchuo kerosie iga bwango totere ogotera oko twensi, ekiagera today we are telling our hero good night. Ekiagera emambia y'ogokiamoka ngochere. Iga ekeegwa ki'abateri igaa, this is the time now, inchuo totere ogotera oko buna abasani ba Yeso Kristo, aba abamwanchire Yeso, tore aiga ase ekegeni gi'ogoakera omosani oito okwaeri. We are here, yes, let's sing together. Stanza 2. Kutu, twende. Gotworokia ense eria Toumerane, toumerane. Masuko era bwango Motoria bwango Toganete toganete buna buye ore aye Nagoika nka igoro enka y'omogoko. Wa kwaya ya ghafla na ya Napenda kuuliza swali. Ni anayesema toka moyoni kwamba na mimi na mimi Yesu anaporejesha ufalme wake niweze kuwepo. Hebu nione mkono. Anayesema Yesu anaporejesha ufalme wake niweze kuwepo. Asante. Unajua katika maisha haya, katika maisha haya huwezi kujua ni siku gani, ni saa gani, ni nini kitakachotokea baada ya hapa. After this you may not know what is going to happen. But I want to let you know that the time we have and the days we have, we need to prepare our lives, connect our lives to our friend Jesus Christ. Ekiagera tokomanya obogima obo igo bobwate amang'ana amange. Naki omogusia atebete bogima mbori irori magana bokwanga bogima mbori gento ki bogima mbori irori magana bokwanga. You have just one life to live. You have one life to live. And so the choice you need to make the life you have, make a choice for Jesus Christ. Okay. Mass choir, come for the item, then we pray. Mass choir. Mass choir.